Oix guaix daaih njiec gau. Oh my God. Tov jienv wuov faaux gau taux wuov Iu-Mienh naaiv daaih loh. Mangc gaax faaux guaix daaih mangc gaax. Naaiv faaux guaix daaih mangc gaax. Yie dauh Iu-Mienh yiem ndau lorqc. Faaux guaix liuh daaih naaiv, faaux guaix biauv deix naaiv, guaix nqaapv daaih guaix naaiv. Liuz naaiv mangc gaax mangc mv nangc dien mbu'ziex lorqc, daaih yie mbuo guaix nqaapv njiec naaiv. Mangc gaax maaih i dauh domh mbiauz hlo gorx yiem jienv naaiv mangc gaax. Mbiauz bitv jienv wuom cuotv mangc gaax, njiec gorx wuom paengx-paengx nyei mingh mangc gaax. O, nzunc daaih mbuo mv zeiz daaih jiex wuov, zuqc daaih mangc oc, daaih mangc daaih mangc. Mangc nzunc daaih zoux duqv ndongc naaiv nor, nzunc daaih maiv taux douv. Mangc gaax zoux duqv norm guaix daaih, zoux duqv njiec gorx guaix naaiv, zoux norm liuh naaiv guaix naaiv, zoux fangx waac fangx daaih njiec gorx guaix naaiv, njiec zuqc naaiv. Mangc gaax ninh mbuo zoux ziangx, don lo haaix bun mbuo faaux daaih yiem naaiv, nyanc hnaangx lo haaix fai hopv wuom lo haaix fai, zoux ziangx die daaih bun mbuo yiem naaiv nyanc, yiem naaiv hopv, yiem naaiv nziaauc yaac zoux. Zoux zuqc hnangv nor mangc gaax. Jienv daaih mangc gaax. Naaiv, maaih dauh janx-dorn nyei naaiv mangc gaax. Jiex naaiv daaih nzueic gorx mangc gaax. O, mbuo jiex wuov mingh hopv coffee saah? Mbuo jiex wuov mingh hopv coffee saah? Nyanc hnaangx fai hopv coffee fai mangc gaax. Norm biauv ninh mbuo bieqc gu'nyuoz mingh nyanc ga'naaiv, maaic ga'naaiv, yie maaiz ga'naaiv nyanc yiem naaiv gu'nyuoz. Naaiv caux mbuo fu'jueiv lorqc, mienh fu'jueiv ninh mbuo nqaapv mbuo mienh fu'jueiv zoux, mbuo mienh fu'jueiv jienv naaiv lorh hec beiv, aqv, beiv, zoux daaih nzueic ga'naaiv lorqc. Yie mbuo taux naaiv daaih yiem naaiv nqaapv fangx mangc dangh ninh mbuo. Laengz zingh. Yie mbuo jiu weiv lorqc dauh naaiv. Ninh haiz jiu weiv dorh jienv mingh nyei. Nyanc hnaangx bieqc nyanc yaac duqv mangc gaax. Maaih nzoih ga'naaiv nzengc. Yie mangc dangh mangc gaax maaih hnyouv ga'naaiv nyanc fai hnangv nor. Mbuo laanh naaiv haanz nyei naaiv lorqc. O, naaiv nzueic ga'naaiv. Daaih maah, mbuo daaih maah. Mangc gaax, mangc gaax ninh mbuo. Nzueic gaax, hnangv nor. Yie mbuo nyei fu'hei zeiv mueic yaac taux daaih loh, mangc gaax. Yie mbuo nziex, mbuo fu'hei nziex yiem naaiv, fu'hei yiem naaiv kuv deix bieqc mingh nqaapv fangx aqv, kuv deix i hmuangv yiem naaic nqaapv aqv. Caux jienv naaiv aav kaav dorn, aav kaav sieqv nqaapv fangx nzueic gorngv mangc gaax. Mangc gaax naaiv wuov nyaaix nor, faaux guaix daaih mangc gaax. Nzueic gau nyaaix nor. Faaux guaix ndiangx-zueiv daaih lorqc, yiem naaiv guaix ndiangx-zueiv. Biangh la'haaix lorqc, mv bung naaiv biangh nzunc gaax. Zoux wuom civ, ziux fih civ cuotv daaih. Mangc gaax ninh mbuo ga'naaiv, lorz ga'naaiv naaiv nyanc loh, naaiv nzueic gorngv mangc. Lorz ga'naaiv naaiv nyanc. Sorry. janx nyei naaiv nyanc jienv nyei. Maaih yie mbuo yiem naaiv jiex naaiv mangc gaax hnangv naaiv nyanc. Yie mbuo jouh mbuo jouh yie mbuo yiem naaiv Chiang Mai deix maaih guon nyei Chiang Mai. Liuz dauh kaav-dorn oc, kaav-dorn yiem naaiv nzueic gorngv mangc gaax. O, ninh gengh zoux duqv nzueic gorngv kaav-dorn yiem naaiv. Mangc gaax. Nzueic dingc aqv, ninh mbuo zoux duqv norm fangx deix jienv naaiv. Hnangv nor gengh nzueic gorngv mangc gaax. Aav kaav horh nzaa loh. Yie maiv haih gorngv lorqc. Mv deix yaac mv deix norm ziuv baac ganh nyungc. Mv duqv nyungc ga'naaiv normh hnangv nor yaac mv hiuv mv buatc jiex. Mangc gaax, cuotv jienv qiex wuonh wuonh mv baac gengh deix ei longx gorx haih zoux duqv cuotv daaih hnangv nor naaiv bun mienh bieqc daaih mangc gengh. Bieqc daaih maaiz mangc gengh kuh mangc nyei lorqc, nzueic gorx zoux daaih jaax pang faaux gu'nguaaic daaih dingc jienv naaiv nzueic gorx. Hi baby aac, horh nzaa loh. Nzueic ga'naaiv gengh zoux daaih yaac gorx m'zing yaac nyei nzueic gorx. Mbuo haaix dauh mv gaengh daaih jiex nor daaih nziaauc oc, daaih mangc oc. Mbuo daaih taux naaiv nor daaih taux daaih nziaauc mangc dangh. Yiem naaiv wuov nziaauc nyei dorngx, nzueic nyei dorngx. Dongh naaiv daaih nqaapv fangx lo haaix yiem naaiv. Mangc gaax janx yaac yiem ga'nyiec fatv gorx janx. Naaiv zoux nzueic aqv, mbenc nyanc mbenc hopv lo haaix yiem naaiv maaih. Maaih nzoih nzengc nyei naaiv. Janx daaih mangc nyei janx cie, doix buangv nzengc ndau mangc gaax, cie ndorqc. Nyanc gau hnaangx cuotv mba'biei daaih yiem naaiv naaiv. Za'naaic cuotv daaih yiem naaiv za'ndamv deix hnaangx guangc jienv naaiv. Baac yie nyanc nzengc maiv nor, nyanc nzengc aqv, kuv nyei. Ok nyei, nyanc nzengc aqv. Nyei dauh domh gorx wuonh jien, ninh daaih mingh jaaix nzengc aqv. Yietc zungv nyei hnaangx laaix ih muonz ih hnoi yie naaiv nyanc hnaangx ninh jaaix nzengc aqv. Ndau naaiv deix zungv i buo norm dieh, biei norm dieh naaiv ninh jaaix nzengc aqv. Laengz zingh camv gauh lengc jeiv nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Laengz zingh camv oc. Njiec tei loh, njiec tei aqv, gaax nyei. Yie dauh gorx fu'dorngh yie wuov mangc gaax. Ninh faaux yie njiec aqv, mangc gaax. Mouz om om nyei mienh loh, nzunc naaiv cuotv jauv loh, cuotv ndau mangc gaax mingh taux haaix mingh. Faaux haav bung oc liuz aac. Mingh bung. Ziux nqa'haav nqaang hnamv ziux ndaangc maengx nyei mienh loh. Om om nyei mienh loh. Gaax ndoqv nzueic gau. Gaax nzueic, nzueic gau mangc gaax. O, mangc gaax mv bung mangc gaax naaiv. O, nzueic ga'naaiv mangc gaax. Deix naaiv ziux dangh naaiv mangc gaax naaiv. Nzueic gau dieh mangc gaax. O, naaiv maaih diuc wuov maaih nduov dieh. Nzueic dingc aqv, mangc gaax maaih nduov dieh. O, ninh mbuo mv gaengh taux naaiv niaa, mangc gaax. Guaax ninh mbuo zoux duqv nzueic gau nyei jienv. Naaiv maaih norm dorngx mangc gaax, mv deix maaih aengx njoux camv gau nyei naaiv mangc gaax. Mangc gaax naaiv aengx njoux, aengx njoux camv gau deix aengx njoux nyei jienv naaiv. Mangc gaax wuom mangc gaax. O, nzueic gau. Mangc gaax. Wuom ndortv mbaengx yiem gu'nguaaic hlang dauh mangc gaax. Aengx njoux ziex dauh yiem nzoih njiec. Nzueic gau, nzueic. Mbuo zuqc taux naaiv mangc dangh oc, mv daaih mangc mv duqv longx nyei. Ga'lorqc hlo ndortv ndongc haaix. Mangc jienv naaiv liuz cuotv loh. Mangc jienv naaiv cuotv naaiv. Ceix janx zoux gong nyei naaiv. Yie mbuo aengx faaux mangc gaax maaih wuom. Mangc gaax. Beiv i muoz kaav dorn nyei jienv naaiv, mangc gaax naaiv nzueic gorngv kaav dorn. I muoz, jauv deix yietc dauh hnangv ndoqc ndoqc nzueic, i muoz mangc gaax. Nzueic gorngv. Dauh gux taux daaih caux jienv deix i muoz nqaapv norm fangx hieh jienv naaiv. Naaiv dongh wuov fangx nangh lorqc, dangh daaih nqaapv norm wuov nyungc ga'naaiv fangx dingc hieh jienv naaiv. Weic zuqc wuov lauh haic mv buatc nyungc ga'naaiv fangx nor, zuqc nqaapv norm hieh jienv naaiv. Meih mbuo mv gaengh buatc nor, daaih nziaauc oc. Daaih caux jienv mangc nziaauc naaiv kuh nzueic gau lorqc. Naaiv ninh mbuo zoux duqv norm dorngx daaih nzueic gau bun mbuo mangc, bun mbuo nziaauc. Zuov dangh oc, zuov jienv oc. Naaiv yie mbuo aengx i hmuangv yie naaiv aengx nqaapv norm fangx hieh jienv naaiv. Mangc gaax naaiv buatc i dauh wuov deix aa kaav dorn caux jienv yie mbuo. Mv deix hlang deix nor mangc mv buatc lorqc. Buatc deix i gauh aa kaav dorn, i gauh aa kaav sieqv yaac mv baeqc, daaih zieqv mv duqv. Mangc buatc ninh mbuo nzueic nyei, ninh mbuo zoux duqv fangx nzueic gau hieh jienv naaiv. Yie mbuo taux naaiv nqaapv norm fangx hieh jienv naaiv. Zuov dangh oc, laengz zingh. Mangc gaax wuov ngaanc mbaengx, wuov ngaanc mbong gu'nguaaic mangc gaax. Dauh hlang biauv nzueic dingc aqv loh gengh. Mbuo daaih mangc dangh oc, haaix dauh daaih taux Zingh Haiv nor, zuqc taux naaiv daaih nqaapv fangx, daaih naaiv mangc dangh. Gengh nzueic nzueic haic nyei dorngx lorqc. Mbuo zoux duqv ndongc naaiv nzueic daaih funx haic. Gengh ndongc naaiv hnangv, maaih haaix nor gauh nzueic naaiv lorqc. Naaiv daaih zoux daaih nzueic haic, mbuo zuqc daaih nziaauc daaih, daaih nor zuqc daaih taux dorngx daaih, daaih taux naaiv daaih nziaauc daaih mangc dangh. Mv zeiz nor mbuo mv duqv buatc naaiv nor, mv duqv nqaapv fangx naaiv nor hnyouv mv nqaaix lorqc. Mbuo zuqc daaih mangc dangh oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh camv, gan jienv daaih mangc oc. Naaiv ninh mbuo heuc nqaapv fangx nyei dorngx nor maaih buo norm dorngx. Zoux hnaangx nor haiz nyanc buo norm dorngx. Deix mv deix maaih norm dorngx zoux hnaangx. Mbuo naaiv morz nuotv oc, yie naaiv morz nuotv yie naaiv. Deix naaiv norm dorngx yaac mbuo deix naaiv guangc yaac hnaangx. Mbuo bung njiec ga'ndiev mv lorqc. Ih hnoi jiex wuov mbuo bung nyei wuov mingh. Naaiv ga'ndiev maaih zinh kang mangc gaax naaiv, naaiv maaih biouv naaiv. O, mangc gaax naaiv nyungc biouv aac. Nzueic gau mangc gaax naaiv. Naaiv gengh nzueic deix biouv naaiv mv baac mv hiuv duqv deix nyanc fai mv deix nyanc. Deix nyanc nor kuv gau oc naaiv gengh. Domh gorx njiec loh. Domh gorx njiec aqv. Deix don mangc gaax. Maaih kaav ndiangx-don nzueic gau. Ndiangx nzueic mangc gaax. Ndiangx nzueic, nzueic gau biangh. Ndiangx cuotv biouv mangc gaax. Cuotv biouv daaih nzueic gau mangc gaax. Naaiv ndiangx cuotv biouv daaih mangc gaax. O, bun buatc joux naaiv. Mangc gaax deix biouv kuinv jienv mingh mangc gaax zoux daaih. Nzueic gau deix maaih deix mei nyei mangc gaax. Biouv zoux daaih kuinv kuinv nyei nzueic gau mangc gaax. Deix maaih cingx huaav maaih deix. Naaiv zinh ndaangc wuov gox zoux wuom-doic wuov nor hnangv nor. Mv baac naaiv zaangh wuom gengh zien wuom-doic wuov mv zeiz hnangv nor lorqc. Naaiv nor zaangh wuom nzueic nor haih zoux daaih hiuv wuom zaangh wuom buangv jienv. Naaiv benx zaangh wuom baeqv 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 guinh jienv mingh hnangv lorqc. Mv zeiz gorngv wuom-doic, wuom-doic ganh nyungc deix gauh nzueic naaiv. Wuom hnangv nor cuotv jienv mingh. Wuom wuov haaix nyungc yaac nui nui nyei nzueic gau mangc gaax. Nyungc yaac nzueic gau mangc gaax. Nzueic jienv mi'aqv loh, mangc gaax nzueic gau. Yaac nzueic gau, nzueic zoux daaih nzueic jiex aqv gengh. Mangc gaax, mouc mouc nyei cuotv daaih mangc gaax, nzueic gau. Mangc gaax daaih janx ganh fiuv nzangv fangx, mangc gaax yie mbuo aengx mingh ganh bung loh. Aengx mingh ganh bung, mangc jienv ganh bung mingh. Naaiv ziux jienv nqa'haav maengx mingh hnangv mangc gaax. Wuom-zuonx njiec naaiv. Wuom-zuonx, mangc jienv wuom-zuonx mingh mangc gaax. Maaih biangh nzueic jienv mingh mangc gaax. Taux daaih. Naaiv jienv nzaangc heuc mbuo mangc hnangv dongh muoqv liuz biangh. Duqv muoqv nor, mangc hnangv duqv muoqv. Biangh nzueic dingc lorh, naaiv deix biangh naaiv gengh nzueic haic. Mangc gaax. Naaiv deix ndiux jienv naaiv, gaax sorv korv daaih daanh jienv ndiux njiec naaiv, ninh cuotv ga'ndiev maengx daaih hnangv nor njiec daaih. Mbuo muangx mv haiz benx baav lorqc. Mangc gaax biauv faaux ndau mingh, ninh mbuo zoux lai-hnaangx nyanc nyei naaiv gu'nyuoz. Mbuo nyanc hnaangx naaiv bieqc mingh zoux, bieqc mbuox ninh mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei naaiv. Liuz mv deix yaac nzueic dingc lorqc naaiv gu'nyuoz gaax ndau mouc ungx om nzungx nzorx nyei cuotv daaih mangc gaax. Hnangv nor nzueic dingc aqv naaiv zoux daaih. Nzueic nyei oc, mbuo zuqc daaih mangc oc. Daaih mangc, daaih liuc leiz daaih mangc dangh. Mangc gaax, mbuo ndiev cuotv daaih mangc gaax. Mouc mouc nyei, haaix jaax juangv gau wuov, wuom cuotv da'siux wuov. Gaax juangv gau hnangv nor mangc gaax. Zien naaic ninh mbuo bungx da'siux cuotv hnangv oc. Mv deix juangv, mv deix namx oc. Nzueic gau oc mangc gaax. O, duqv ndiangx nzueic dingc aqv naaiv. Diuh ndiangx cuotv daaih naaiv nzueic gau mangc gaax. Guaix mbaam baengh nyei njiec ga'ndiev nyei gorn cuotv baac daaih mangc gaax nzueic gau. Hei ho haapv yaac yiem jienv naaiv nzueic dingc aqv. Mangc gaax naaiv nzueic gau. Nyungc yaac ziangh zoux daaih nzueic dingc loh, mbuo daaih mangc daaih. Maaih ziouc daaih mangc dangh oc. Daaih taux naaiv daaih mangc dangh, daaih nziaauc dangh. Gorngv mbuo daaih taux Zingh Haiv mv daaih naaiv nziaauc nor, mv deix loh mbuo zuqc daaih nziaauc daaih. Maiv nyei domh gorx yiem wuov, i dauh domh gorx yiem wuov. Mangc gaax faaux guaax mangc gaax. Mbiaauc faaux guaax hlo gorx nzueic gorx mangc gaax. Ndau liuz nzoih ga'naaiv cunx nzengc. Mangc gaax naaiv, zoux daaih nzueic dingc lorqc. Gengh nzueic gau. Mangc gaax naaiv ninh mbuo gorngv nyei waac nzaangc lo haaix yiem jienv naaiv mbuox jienv oc. Haiz baby aac, taux nzaangc loh. Nzueic gau naaiv gengh zoux daaih yaac hom zing yaac nyei nyei nzueic gau. Mbuo haaix dauh mv gaengh daaih jiex nor, daaih nziaauc oc, daaih mangc oc. Mbuo daaih taux naaiv nor, daaih taux daaih nziaauc mangc dangh. Yiem naaiv wuov nziaauc nyei dorngx, nzueic nyei dorngx. Dongh naaiv daaih nqaapv fangx lo haaix yiem naaiv. Deix ndiangx naaiv cuotv cunx. Naaiv jienv nzaangc heuc mbuo mangc, mv dungx muoqv ninh biangh. Mv muoqv nor. Mangc mv dungx muoqv, biangh nzueic dingc lorh, naaiv deix biangh naaiv gengh nzueic haic. Mangc gaax. Naaiv deix ndiux jienv naaiv, daaih sorv korv daaih daah jienv ndiux njiec naaiv, ninh cuotv ga'ndiev maengx daaih hnangv nor njiec daaih. Mbuo muangx mv haiz benx mv baac lorqc. Mangc gaax biauv faaux ndau mingh, ninh mbuo zoux lai-hnaangx nyanc nyei naaiv gu'nyuoz. Mbuo nyanc hnaangx naaiv bieqc mingh zoux, bieqc mbuox ninh mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei naaiv. Liuz mv deix yaac nzueic dingc lorqc naaiv gu'nyuoz gaax ndau mouc ungx om nzung nzorx nyei cuotv daaih mangc gaax. Hnangv nor nzueic dingc aqv, naaiv zoux daaih nzueic nyei oc. Mbuo zuqc daaih mangc oc. Daaih mangc, daaih liuc leiz daaih mangc dangh. Mangc gaax, wuom wuov ndiev cuotv daaih mangc gaax. Mouc mouc nyei, haaix jaax juangv gau wuov, wuom cuotv da'siux wuov. Gaax juangv gau hnangv nor mangc gaax. Jienv naaic ninh mbuo bungx da'siux cuotv hnangv oc. Mv deix juangv, mv deix namx oc. Nzueic gau oc mangc gaax. O, duqv ndiangx nzueic dingc aqv naaiv. Diuv ndiangx cuotv daaih naaiv nzueic gau mangc gaax. Guaix mbaang baengh nyei njiec ga'ndiev nyei gorn cuotv baac daaih mangc gaax nzueic gau. Heuc haav yaac nyei ga'naaiv nzueic dingc aqv. Mangc gaax naaiv nzueic gau. Nyungc yaac ziangh zoux daaih nzueic dingc loh, mbuo daaih mangc daaih. Maaih ziouc daaih mangc dangh oc. Daaih taux naaiv daaih mangc dangh, daaih nziaauc dangh. Gorngv mbuo daaih taux Zingh Haiv mv daaih naaiv nziaauc nor, mv zeiz loh, mbuo zuqc daaih nziaauc daaih. Wuov nyei domh gorx yiem wuov, i dauh domh gorx yiem wuov. Mangc gaax faaux guaax mangc gaax. Mbiaauc faaux guaax hlo gorx nzueic gorx mangc gaax. Ndau liuz nzoih ga'naaiv cunx nzengc. Mangc gaax naaiv, zoux daaih nzueic dingc lorqc. Gengh nzueic gau. Mangc gaax naaiv ninh mbuo gorngv nyei waac nzaangc lo haaix yiem jienv naaiv mbuox jienv oc. Waaic ndiangx yaac cuotv. Wuov da'siux mangc gaax. Norm norqc lauz mangc gaax. Norm norqc lauz jienv naaiv. Ga'naaiv norqc lauz mangc gaax nzueic gau. Norqc ndiux fei. Norqc ndiux fei nor, wuov ninh ndiux fei aqv. Naaiv ninh nyei, ninh nzuonx daaih nor, ninh yangh norm kuotv naaiv nzun bieqc naaiv mingh nyorng baac ziux wuov mingh zueiz ndorqc jaux. Mv jangx mangc oc, norqc ndiux fei ni mangc gaax ninh kuotv nyei naaiv bieqc nor. Ga'ndiev bung norqc ndiux fei nyei lauz nor. Gengh se nzueic nzueic gengh. Bung jienv mingh gaax nzaangc oc naaiv. Mbuo mangc oc. Deix yaac nzaangc deix yaac ga'naaiv biangh baeqc biangh siqv biangh nzueic gau mangc gaax. Hnaaic nzueic gau. Naaiv gorngv taux jiex jienv mbuo zoux hiuv om, om nyei nzueic dingc aqv. Naaiv ga'sie, ninh mbuo gengh haih zoux duqv nzueic gau. O, maengx maaih norm nyei, maengx maaih norm wuov. Maengx maaih norm nyei guinh ndamv wuom wuov. Nor deix mv buatc mangc gaax. Deix maaih norm. Come on, baby. Go, go. Mango rojo. Duqv caaiv zuqc mbiaangc ndorpc nor, duqv faaux naaic nor. Faaux naaic nor caaiv mbiaangc ndorpc longc. Naaiv nduov ih hnoi bieqc norm dorngx naaiv, yiem naaiv Singx Haiv. O, maaih maengc maaih hmuangx nyei, ih hnoi duqv ndaaih juangv naaiv. Bieqc mouc aqv. O, deix dorngx gengh kuh mangc haic oc, mienh muoz. Mbuo haaix dauh taux naaiv Singx Haiv naaiv gengh zuqc daaih mangc oc. Mangc gaax, juangv gau cuotv mouc om om nyei mangc gaax. Zeiz oc, naaiv ninh mbuo bun nziaaux cuotv daaih, ninh mbuo hnangv nor zoux, benx zoux cuotv mouc daaih hnangv nor. Nzueic nyei lorqc, nzueic gau lorqc, ninh mbuo haih zoux gau. Zoux duqv cuotv yaac gau, ga'sie laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv deix janx yaac maaih banh zeic, maaih wuov cong-mengh zoux naaiv deix gong, zoux duqv daaih nzueic gau, yaac gau, bun mienh daaih mangc. Gengh a'hneiv gau lorqc, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih cong-mengh longx gau daaih zoux cuotv daaih bun mienh buatc, bun mienh mangc, bun mienh daaih wuov, mbuo hnangv nor gorngv bun mienh daaih yiem yaam aqv, bun mienh daaih mangc daaih nziaauc. Nzueic gau, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih cong-mengh longx gau zoux cuotv naaiv daaih bun mienh daaih nziaauc, zoux cuotv wuom ndortv mbaengx yiem huaav gu'nguaaic wuov. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun ninh mbuo gengh maengc, ninh mbuo cong-mengh longx haic oc, laengz zingh. Naaiv daaih nziaauc nyei dorngx dongh naaiv oc. Yiem wuov wuom ndortv mbaengx maaih mouc lo haic wuov yiem naaiv oc. Mbuo mangc naaiv oc. Mangc naaiv buatc aqv, maaih nzaangc maaih yiem jienv naaiv oc, laengz zingh.